Ya dai ni, tsawra nu wa ni hpe e, tsun dam yu ai masing langai mi nga, dai gaw hpa baw ta ngu ai shaloi, ngai lai wa sai shaning masum ning ram hta e, ndai namsi hpun i, ndai namsi hpun hpe e, yaw shada ai lam hte, ndai namsi hpun hpe ngai manu shabrai hkrat na sa mari la nna, ndai hpun hpe e ngai hkai lajang da ai. Hkai lajang da na laning hte laning ndai namsi hpun kaba wa lu na matu ngai gaw shi hpe pawm ya ai, namhpun bang ya ai hte, ngai gaw shi hpe e atsawm sha hkyen lajang na shi hpe e, kaba wa lu na matu galaw dat ai. Rai shaloi, hpa baw hpe myit mada nna shi hpe manu jahpu hkrat nna hkai da ta ngu yang, lani mi na nhtoi hta e asi hpe si, bai nna shingnip hpe tai lu na masha matu akyu jaw na matu ngai yaw shada re. Dai shaloi, ya dai ni hkam sha lam langai mi byin ai gaw hpa baw byin a ta ngu shaloi, ndai ngai hkai da ai asi wa, namsi si wa nna, ndai gaw she ndang hkra rai i, she daw na daram rai hkra si wa shaloi, nye a kraw hta grai myit pyaw ai. Hpa majaw myit pyaw ta ngu shaloi e, ndai namsi hpun hkai da ai lam a yaw shada lam hkum tsup wa majaw re. Dai majaw, ndai namsi si hpun si wa shaloi grai myit pyaw ai lam hpe lu la ai. Rai yang, ngai nye a yaw shada lam mung hpring tsup wa lam hpe byin wa lu ai. Dai gaw, ndai namsi hpun hkai da ai lam a yaw shada lam, nye a myit dik ai lam i, dai hpe e, nu wa hpunau ni hpe tsun dan mayu lam rai sai. Ya dai ni, ndai namsi hpun hta e, anhte wenyi lam hta gaw gap la lu na matu, hpa baw hpe tsun mayu a ta ngu shaloi, Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 16 hta e, nanhte gaw ngai hpe lata la ai n re ai da, ngai she nanhte hpe lata la made ai da, dai majaw nanhte pru sa nna, nanhte asi law law si nna, dai asi grin nga lu na hte, Kawa Karai Kasang a hpyi mahpyi lam nanhte lu la na matu, yaw shada na matu, nanhte hpe ngai lata la re, ngu na Yesu Hkristu tsun da re. Ya dai ni, sape ni hpe lata la nna, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam kabu gara ai shiga, bai na Yesu Hkristu a yubak kaw na shalawt la ai lam hpe, atsang hte atsang rai na, ya dai ni anhte a prat hta du wa shaloi, anhte hpe lata la ai ngu ai gaw, asi law law si na matu re ai. Hpa majaw i nga, anhte lu la sai asak, anhte lu la sai asak asi hpe, anhte lu la sai akyu chyeju hpe, anhte lu la sai dai kabu gara shiga hpe, manang wa bai lu sha na matu, manang wa bai lu la na matu, manang wa bai lu hkam la lu na matu, yaw shada let Madu Yesu Hkristu gaw shi a asak, shi a asai hte hpe shalawt na matu, anhte hpe galaw da ya ai chyeju masha bai law law bai lu la lu na matu, anhte hpe yaw shada let anhte hpe e lata la re ngu hpe anhte chye na shangup yu ai. Dai majaw, ya dai ni ndai asi hpe si wa na ngai kabu ai zawn, nanhte hpe shakawng dan ai zawn, ya dai ni anhte a asak hkrung lam hpe mung, anhte Yesu Hkristu hpe lu sai anhte asak hkrung lam hpe mung, anhte hkrai sa kabu taw n re i, masha ni bai kabu na matu, Yesu Hkristu gaw masha law law a man hta bai anhte hpe shakawng dan mayu ai. Hpa majaw asi law law si na masha wa a matu akyu rawng ai, masha wa a matu gaw gap la hpa, masha wa a matu sha hpa, asak asi sha hpa, asak hkrung lam tai lu na matu, anhte hpe yaw shada let shi a asak asai hpe rang nna, myit mada ai hte myit shingran hte anhte hpe hkye la da re ngu dai majaw, anhte kamsham ai ni, anhte hkum ngau hkum dik shagu mung, asi law law si na, dai asi grin nga lu na hte, Kawa Karai Kasang hpe kabu shangun ai i, sumsing a shingnip shingna tai lu ai, sha mai ai asi, masha law law hpe shingnip tai lu ai, asak hkrung lam tai lu u ga, ngu na yaw shada let, ndai mungga kadun mi hte e, sakse hkam n-gun jaw mayu re, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga ga law.